Bhorsa bora ba duni pulo pakai lahai alam chethan kadokave aphan. Mone ne pini van bhorsa van sem nep to. Lasi. Mone nangsenpo. Itum aphan nangson kedam kevang aphan ke sa sa. Nanglang, nanglang nai, tu bung ka hai. Nalo. Hola, Rampak Arleng along. Dak lam ningje pon phu ho. Lam ningje pon, lam ningje. Rampak Arleng along pan, panoi pulo ili abang pan laplo. Mane record. Anke. Lam ningje pon. Lam ningje pon. Rampak Arleng along panoi pulo pan laplo, anke noi itum kedam kevang ta ko siksak thuviklo kangram pen, arni keso pen. Amat, lasi anke aphrang apen ateng pan pida sana la ta habit habit po tibin ang do lang tha do. Non ana ke tovar ke no. Keso un-e adjust tame. Non ke chipan thu laplo. Bom jo. Non ke chipan thu laplo, anke tanti ai binaklo kangram kangram pen Arleng ke ding. Sar alam ke. La-an duk lo itum ta pusi mathalo sitame chohoi to. Inut arjap, inut arjap lun nang si arjap lun se pu lam than nangpo. Lam than nangpo ke. Oh, sonja hai. Kemo WhatsApp along send plo ya hai. Lasi haladak sar along papale nangji pusi choningrilo rat pen ta he. Laso alam ke. Non son jo tovar langbung langplet. Kadokave kedam kevang. Kedam kevang ta la-an itum keduk kesung tangdetlo mati yo. Dei. Nanglang ke pan hedi, nanglang nangpo lake itum hada. Itum kelang son son sa ko sar nanglang nangpo. Alam ke. Oh, sar bura. Phu ante he. Phu. La lam than mon tha, ne video non record pon bomlo. Lason lason kesung nangpo he. Ke mo Arleng thibam paklangpo. Aho. Lam ningje pon. Than nangji bo. Than pon. Than tangji. Than no thang thelo. Da. Than pon thang thelo phu. Than tangji. Than thelo ma? Oh. Oh. Ho pa prang man hedi. Prang pan he. Itum arong gaonbura lo mati ko. Ahok ahok he ta la gaonbura dolo. Gaonbura mata. La phu nang lam ningje dun tha. Thek no chok. Ni ye thek thelo ni ta hola. Jo ladak non. Nelitum arong gaonbura mata dolo kiso kivan ahut. Am kiduk, kiduk nang yo. Lang tha jo tovar ta jo. Apu ding hak jak lo. Lang tha jo, sar atum. Nelitum arong pen keso kachevan lo. Lasi nanglitum jongsi nanglangle pulo tangte nelitum ke keso un-e ta chevan dek thelo. Lang tha jo tovar ta apu ding hak jak lo. Jo. Jo alangli gaonbura, gaonbura iklo. Gaonbura iklo neli ke, lasi keso un-e ajok la. Pije i pen ta tovar helo jing adak amatsi chinghot pon nangkoklo. Lasi. Lang ik tha jo. Tovar ta lason side jo. Mo pen nelitum vang bom ta. Lang ik tha. La na kesung lo jo. Lasi nanglitum prapjin pen tovar pamisenji aphansi nungri ponlo. 2020 aningkan nang ke. Jo lang ik tha jo. La na kesung nang. Jo, lang ik tha. La na kesung nanglo. Alu detpo. Lason side lo, ana khailo pen kevang ta. Kana kilometer di ko? Kilometer he? Oh. 45 kilometer. 45. A kilometer khailo kedam kevang, thoi pen inglong, 45, 45 kana? 45 kilometer. Phlikep, phlikep. Oh. Phlikep ra pho an. Lapu-an lo jo khailo. Thoi pen inglong. Laso adak. Itum non kevan bom ke. Lasi nanglitum ta lang ik tha. Ini ho dak kan deh ha. Lang-ik tha jo. Keso kachevanlo jo. Dolang ta aphi. Tovar le khai nu pen jo. Mane arong he. Kensing Rongpi arong he. Ablu de yalo kene ke. Balok an kele lote ablu lo.